Untuk beli minuman. Minuman, iya. Tapi dak diunjuk. Tidak. Terus kamu gebuki? Iya. Kamu hidup? Iya. Gawe dak kah? Gawe, Pak. Kau ngocok? Empat kali. Empat kali. Nendang dak kau? Nendang dua kali. Nendang dua kali. Siapo kau itu? Siapo kau yang kau kocok itu? Main. Kenal dak kau? Dak kenal samo dio. Terus apo dio alasan kau ngocok dio tu, ngeroyok dio tu? Disuruh dedek. Hah? Disuruh dedek. Disuruh dedek. Ngapo dedek? Untuk beli minuman. Minuman, iya. Tapi dak diunjuk. Tidak. Terus kamu gebuki? Iya. Kamu hidup? Iya. Gawe dak kah? Gawe, Pak. Apo gawe kau? Ini pemulung. Pemulung. Dah keluarga belum? Sudah.